raise up your head and you ask, is this where it is? And somebody points to you and says, it's his. And you say, what's mine? And somebody else says, well, what is? And you say, oh my God, am I here all alone? Because something is happening here, you don't know what it is. Do you, Mr. Jones? Le torrent de la voix de Bob, ruisseau de toute première catégorie, dévale de ce sommet en charriant sables égalés. C'est la voix fêlée de la jeunesse de la contre-culture, tendre mais rêche, haute mais rauque. Elle y est comme une femme et se prise comme une toute petite fille. The guilty undertaker says, lonesome organ grinder cries, the silver saxophone say, I should refuse you. The cracked bills and washed out horns blow into my face with scorn, but it's not that way. I wasn't born to lose you. I want you. I want you. I want you. So bad, honey, I want you. Enfin rentré, Bob repensera longtemps après à John et à leur sombre balade dans la banlieue de Londres. Il confondra alors le visage tuméfié de Lennon avec la calandre couronnée de l'Austin Princess. Maudite bagnole, voiture hantée. Il enverra alors un message crypté à John dans sa chanson Rolling John. Rolling John, roll through rain and snow. Déplace-les. Tu as tant brillé. As I was walking a ribbon of highway, I saw above me an endless skyway. I saw below me a golden. This land was made for you and me. This land is your land. This land is my land. From California, California to the New York Islands. From the Redwood Forest, Redwood Forest of Tsushima, to the Gulf Stream waters. This land was made. En tombant de sa moto, Dylan vient seulement de descendre du jet de Grossman. Un vieux Lockheed Lodestar encaissant mal les turbulences et surnommé par son groupe, les Hawks, la Volkswagen du ciel. Dylan a enfin atterri, touché le sol, la terre ferme, et le choc est violent. On fire, rolling down the road. Best notify my best of kin. This wheel shall explode. J'entends encore sonner les cloches de l'église méthodiste
J'avais pris le remède et on avait réchappé, écrit Dylan dans sa chanson Sarah, parue en 75. Dune, and I looked at the sky when the children were babies and played on the beach. You came up behind me, I saw you go by. You were always so close and still within reach. Sarah, oh Sarah. Du Summer of Love en 67, Dylan les passera donc dans le salon d'une maison rose, assis face au carreau d'une fenêtre lui renvoyant le reflet de ses propres yeux bleus, appliqués à fixer l'oreille d'un bois ou crié vado olive, bruant à gorge blanche, junco sardoisé, virevolte. C'est lors d'un de ces matins neufs, en tête à tête avec lui-même, que Bob verra peu à peu monter dans la profondeur de champ située entre la vitre et les montagnes, sa lumière intérieure depuis le fond de la vallée. They say every man needs protection. They say every man must fall. Yet I swear I see my reflection somewhere so above this wall. I see my light, Jeff Hallam, come shining from the west down to the east. Any day now, any day now, I shall be released. Et tandis que les hippies continuent peu à peu d'envahir Woodstock, en se tenant par la main sur le sentier menant au Karma, Triana, Dharma, Chakra, Tibétan, Bouddhiste, Monastérie d'Overlook Mountain, Dylan, ayant semble-t-il été visité dans la nuit, après avoir appris la mort de Woody Guthrie, écrit « A dream, I saw Saint Augustine ». A-t-il aperçu la foudre tomber un peu plus haut, au bout de l'Overlook Mountain Rail? Ça m'est certainement venu pendant un orage, avec tonnerre et éclair. J'en suis certain. All along the watchtower, tout autour de la tour, princes kept the view. La princesse surveillait. De ces femmes qui venaient, barefoot servants too, servantes aux pieds nus. Well, outside in the cold distance, au loin, dans la distance froide, wild cat did growl, un chat sauvage grogna. Two riders were approached.
deux cavaliers s'approchaient. And the wind began to howl. Le vent commença à souffler. Un chat sauvage grogna. Le vent commença à souffler. Au loin, dans la distance froide, deux cavaliers s'approchaient. Et je me souviendrai toute ma vie de ce moment où la voix et les mots de Bob Dylan ont envahi l'espace du petit appartement parisien où j'étais prostré avec ma femme et ma fille de 3 ans. La musique et la poésie entraient dans les pièces en même temps que la lumière du printemps. L'air circulait enfin. J'ai ouvert toutes les fenêtres, passé une seconde fois le morceau et serré ma fille dans mes bras en songeant pour la première fois à ce livre. It was a dark day in Dallas, November 63, a day that would live on in infamy. President Kennedy was a right line, good day to be living and a good day to die. He had led to the slaughter like a sacrificial lamb. He said, wait a minute, boys, you know who I am. Of course we do, we know who you are. Then they blew off his head while he was still in the car. Shot down like a dog in broad daylight. Was a matter of timing and the timing was right. You got unpaid debts, we've come to collect. We're gonna kill you with hatred without any respect. We'll mock you and shock you.